Katukad ti Basol. Tinapalabas. Gaputasan nga ammo dala kay masong, tiyawag da iti agina a pinasangbay da iti balayda. Pinanaganan da iti grasya ni ligaya. Ket ti anak na. Pinanaganan damat iti joy. Pinalakadan manan ni Nana Miming ni Tata Masong, adi dabaybayan ti agina. Kabayatan na. Imawag manan ni Madonna kani Astor, para iti order na pagkwartaan da. Iti Moot Farm, nasabat nila kay a mansyon ni Banay, ket napagsaritaan da ni Ligaya. Ket mas daw tilakay, iti nakuna ni Banay. Itagagayem, denggan nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Katukad, ti Basol! Naragsak ka no ijay langit. Kunan ni nanang ko, apong. Iso akayat ko asurutan ta ading Franco ijay langit. Anya? Wun apong. Ayan na tidalan amapan ijay langit. Tasurutak na ading ko Franco. Kwa apo. Way, surutem tumid la ida. Inton madanom ti Chimpo. Kaano, apong? Inton bigat? Ay, di tay maibaga, apo. Isuromon tidalan amapan ijay langit. Tamapanak itan, apong. Ay, ubing kapay, Banay. Iso adi mo pa'y maawatan. Maawatan ka, apong. Si kansamat ti saan ama kaawat. Anya? Ay na, apok. Maray awak ken ka. Mala, hagawid ka kidain. Wine, tasyak. Mapanak, ijay ka natingan. Sige, apong. Umayak to ijay farmhouse. Ay, kayam. Awanan ti farmhouse. Napuuran. Wine. Apong, kayat mo ti umay ijay balay mi? Wine. Ala, bayam, tasarungkaran kantaw. Amok, ti dalan nga agturong ijay. Agpaiso? Among, apong? Wun may Agpakanigid ka. Inton kwan, agpakannawan ka. Inton kwan, agliko ka. Inton kwan, agdiretsukan. Tay chay ton, tay balay mi. Wine. Saan ka nga agliko, Banay? Awan ti pagnaan aliko. Si kamay. Sobra ang ti ibagbagam. Saan man, apong? Agliko ka basit ija asidag tidakal abato. Mala, wunain. Sige, ingkan. Di ka pumanasyan. Sige, apong injong. Sarongkaran naktungarod Wine, Banay. Dinggas, nasken nagbiyahe kayo inton rabi. Imawag ni Madonna. Ket nakasagana kanon. Sige, amo. Sabagay, nakasaganan dagiti maibiyahe. Nasayat no kasta. Dahita lamang ibunag ti aramidan ni. Mala, makamu kayon. Wan, amo. Ang magananad kayo tapnosan abulilyaso. Wan, amo. Ni kalalili ti kaduak. Iso adagasak ijay mansyon inton rabii. Ala. Makamu kayon. Agrobwat kan kalalili. Ta itulod ka ita ija happy house. Ha? Apay amo, anya ti aramidok ijay. Agbiyahe kayo kani Dingkas inton rabi. Papanan mi amo. Di ka nagdamag paydang nga.
Basta agrubwat kan, tagbiyahe kayo. Maawata ko na mo. O sige, agrubwatak nga rute. Kat, inalam di paltog mo. Wandagi mo. Ay, anya matan. Ang ala, ag-an-anad kayo uwan. Wandagi mo. Uy, agsipot ka nga na imbag, kanya-kanya. Tama nga no, adamang tambuang kada kayo iti dalan. Anya, ay, sikamat. Noon niya laditan ti sasawam. Adadan adyak kaya ti mapan. Ni, apay, makapagkat kaya. Saan nga ron? Hey, apay nga agsangit ka nga eh. Adyak kaya tentag biyahe iti marijuana. Uwan nga rud, kanya-kanya. Anggo! Sumay na kon itaray! Hoy! Kanya-kanya, mangag na ka ni among. Sige kit din, agrobot kan, tayo tulod na ka ni amo. Nakasaga na kayo? Saan pa'y amo? Alang aminan, yung kaalaanan di paltog mo, tayo tulod na ka ni among. Daging mo. Amo, nalpasan. Naibunagdan dagiti may biyahe. Sige, aganat kayo, tinggas. Wen, amo. Adan ni kalalili ije kotse. Sige nga rod, amo. In kami. Marang-rangak dita sangit mo kalalili. Sumardang kan. Adyak kaya tentikas to'y dinggas. Marijuana man ang tibiyahe ta. Awan mapalinta. Dahito iti trabaho ta. Sumardang kan kalalili. Kastoy ka din at tibiyag tayo dinggas. Wen, di ka kadipay na irwam. Oray na iruama. Nagdanang aklanta. Hala, di kan sangit a sangit dita. Dinggas, makitang ka iti makikita iti side mirror. Wen, anta sumursurot ang lugan kadata. Di paltog ko. Relax ka laan, kalalili. Saan nakalaban dayta? Sige, paunaan ta. Aginayat ha. Oh, makitam, napanan. Kunaklakit din no kalaban. No dito'y a lugar, awan ti mabalin amang tambang kadata. Natalged ta dito'y. Nasayangat no kasta. Dinggas, adayo ka tipay. Wen, adayupay. Ay, dinggas! Nagsangit ka manan. Diyak kaya tikastoy! Diyak kaya! Ag ininom kayo ito'y tira sa amo. Saan kayo pa nga maturog? Wen, apay, anya ko matbibiyang mo. Kuwa amo, inject ko lang matano nakaturukan. Tapno maturugak matan. Di maturog ka lat ta. Ay. Apay aya. Saan mata mo? Pagserbian ka pa ay mata. Kaya't mo tipulutan. Saanan? Sige nga rod, amo. Ibagam lang no adate kasapulam niya. Awan. Sige, panawan akong dito. Uwan amo. Ay, among. Mabalente ag damag. Anya dayta? Ay, ayatan pala ang ne Ma Margareta. Anya? Apay alam damagam dayta? Kuna na ngamin hindi na minsan nga rabi nga agpakamatay. Kano? Anya? Iso nga kinuyog ni Dingas. Takayat na timapan ije club. Tano saan kano nga kuyugan ni Dingas. Kat baka mapan agpakamatay. No dayta ti kayat na, di bayan nyo?
Ha? Apay, among. Saan mo nga ayatan ni Ma'am Margareta? Saanan? Inayayat mo mat edi, among. Napantayo pa ijay siyudad, tapno sa pulan tayo lang ijay. Idi dayjay. Amo, nagpintas ni Ma'am Margareta. Siyak-sepay, agbagay kayo unay. Ani? Iso nga sayang, matno agsina kayo. Apay nga ibagbagam kanyak dayta, ha? Uwan takaasay ni Ma'am Margareta. Agsaksakay tinakam na. Gaputasan mo kanon nga ayatan. Kat niligayat ay ayatam. Anya? Amo, saan mo nga paluspusan ni Ma'am Margareta? Taagbagbagay kayo unay. Isublem kahit dito panagayat mo kan kuwa na, amo? Oray kita naradsak ka man. Anya? Uwan, amo. Naradsak ka. No isublem ti panagayat mo kan kuwa na. Kat oray ni Ma'am Margareta, naradsak to mat. Kat siyempre, naradsak to na ito'y mansyon. Kat siyempre, awan ton ti ag-ong-ongat. Kat siyempre. Sumardengkan! Nagadumanan ngayon bagamon. Sige nga ron, amo. Ngam, padasam ka di nga arami din dyan baga. Isublim te, panagayat mo ka ni Ma'am Margareta. Tapno naradsak kayo nga duwa. Di ka pailang agsardeng agsangsangit kalalili. Saan tinggas? Ngamin talaga adyak kaya tigas to eh. Oh, aday tan. Nakadanon tan. Nakadanon tan. Wan. Nakadanon tan. Day tadakkel na bato ti pagilasinan. Ay, nakadanon tagayang mo. Dayjay. Ada nagsilaw iti dayjay a banda. Tinggas, siguraduam no iso daytan di bayo. Isuda dagita. Sige. Mabitlaeng ta bumabaak. Gusto ka di matlang ti bilang ti kwarta. On. Ni Madonna ti mismo ang nagbilang iti dayta. Sige. Bunagan yung arudan dagiti karga. Agawaan nyo. No, sige. Darasan nyo ti agunay. Agsublitan ni dyan nagtipunan. Masurunak kan ka kalalili. Agsangsangit ka manan. Kasano? Awanan marihuana kargata. Itandakal manan agatan. Kasano no adamang hold up kadata iti dalan. No kastaman, lumaban ta. Iso asumardeng kan asangit-asang. Ay, jak kaya tantikas to ay tinggas. Sumardeng kan kalalili. Tano saan? Ibati ka dito eh. Ha? Ay, sana tinggas. No kastangaron. Di kan sumanangit. Makarengreng ka. Kasano mat ngamin katagdagas ti trabaho tayo. Awan maaramidan tayo. Basta agtulnog tayo kini amo. Tapno awan pakadaksan tayo. Tomasa, nangan ka din ti agina. Wan man ang niming. Kat, kasano nga'y, inibos ni Gracia ti kanan na. Wan manang. Ay, nasaya at naroon no kasta. Uray ti ubing. Nanganmad. Karabasa. Tiimpakan kaw. Kat kay kayat na. Nasaya at no kasta. Tumasa. Gracia. Agpainit ka dito'y paraangan, wan. Nay, ad-adda pumintas ka no nakaisam ka akasta. Gracia. Apay, anya ti pagsangitam. Naglawag.
Nagsipngat! Ala, balasan ko. Ibagam no anya ti kayat mo. Si dadaan akadungag. Nagsipngat! Nagsipngat! Nagsipngat. Ti anya. Sige, ibagamlaan. Si dadaan akadungag. Balasan ko. Kastatin baga ni Gracia, managmimeng. Ay, nalabit nga da kaya't nasa wan, tumasa. Iso asikilaang. Danggan nyo lata, noan niya nagiti ibalikas na. Makatulong day ta kada tayo. Tapno maamuan tayo, tiki na siya sino na. Wan manang mimeng. Kasta matlaang tay inagasak iday. No pa'y nagbayag ang nagsublay ti limbong ti panunot na. Ngam tinaskan kat nagsubling iti sigod. Iso amamati ak akastamat ni Gracia. Basta anusan tayo laang aywanan kan asikaswan. Wan manang mimeng. Lakay Malki, saan ka ding nga agapit kayo itinatang? Wan, ma'am. Nasaya at launay? Ngam kitaan nyo, Tadiyo sayangan lang. Kan kitaan nyo. Taamangan matkit din no ado ti yawid yo. Wan, ma'am. Iti ka nito amakitak nga adayawid yo anatang. Ipakisay ko iti sweldo yo. Wan, ma'am. Inggaganak ti makisarita ken ka lakay Malki. Ngam kas talata ti panagsungbat mo? Talaga ka di adadaulan ti panunot mo? Wan, ma'am. Kayat mo ka di tapaikat ka? Ha? Wan, ma'am. Nito. Hoy! Lakay Malki! Nalimbong ka di pa'y ti panunot mo? Wan, ma'am. Nito. Kayat mo ka di apabugbog ka? Tapno aglimpyo ka? Wan, ma'am. Anya dayta, Margarita. Lakay Amancio. Pankaman no nalimbong pa'y lang ti panunot day ta alakay? Ha! Di ta kayon! Apay, kabsat malkay? Agbalakan aya. Saan, kabsat? Awan maday, ninaramid ko. Masurunak nga meno ni Margarita ti kasarsarita. Ha, unget lata nga unget. Ikak iti rasaon, tapno adda serbina nga agong unget. Anya ti imbagam. Tunggal agsaaw, song batak iti wan, ma'am. Ha? Ay, unay kan, kabsat malkay. Kaslamit nga min sorsoro nagnukas ta. Diat adda nga agungay. Bayam nga agungay. Kasta namat atalaga. Ungayt nga ungayt. Manusan yun. Tamay salakit nga rod akatalag dito'y farm. Nuan niya ti ibagana. Agtungpal kayaw. Kun saya ato mong ti sumungbat kinkwana. Kabsat malkay. Iti kasta, di nakan kapungtaw. Dahito yan ti kwarta, amo. Dinamag ko itinangyawat kanyak no husto matlang ti bilang na. Kat husto ko na namat. Ken ni ka numaduna mismo tinang bilang. Sige. Bilangag ti kwarta dinggas. Tanong kurang. Agsungbat dahi di Amadona. Sige, amo. Bilangam. Awan matkit iti makuna ni Madonna. Tanapudno iti tungtungan mi. Ngem iti kanito alukwenak dahi jay Amadona. Ti paltog ko ti makalaban na. May salaabala.
matayan. Amo, Sige dinggas, bilangan ta ti kwarta. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Gagayem, di uliwaya na denggen, ti tuloy ti nobela tayo a napaulwan. Katukad, ti basol. Nobela, ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika, June Rebutazo. Computer recording technician, Dante Martinez. May sapay, asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ngestasyon. Katukad ti Basol! Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.